Merhaba, ben Elif. TİK Interaktif'de ses mühendisi olarak çalışıyorum. Görevim hazırladığımız oyunların müziklerinin ve ses efektlerinin oluşturulması gibi sesle ilgili her türlü işle uğraşmak. Bunun için oyun geliştirme sürecine hakim olmak ve oyun mekaniğine uygun ses efektleri yapabilmek gerekiyor. Ses mühendisi olarak oyunun hikayesi, karakterleri ve dünyası ile uyumlu bir müzik ve ses tasarımı yapmak çok önemli. Oyuncuların oyun dünyasına dalmalarını sağlayacak, oyun deneyimini zenginleştirecek ve heyecanlandıracak ses efektleri oluşturmak da büyük bir sorumluluk. Bunun için oyunun atmosferine uygun, özgün ve etkileyici sesler tasarlamak gerekiyor. Ses mühendisi olarak ayrıca ses kalitesi ve performansı gibi teknik konularda da sorumluluk taşıyoruz. Oyunların düzgün bir şekilde çalışması ve seslerin doğru bir şekilde çalınması için gerekli araçları kullanarak kaliteli ve sorunsuz bir ses deneyimi sağlamak da bizim görevimiz. Teşekkür ederim.